Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкесияны росгвардиячылары салыннган борчларын махтау бла толтуруп къайтханлары себепли кърал саугъала берилди. Къобан районда кърал проект программа бла Пристань элни орта школуну деменгили ремонт этилип, 1 сентябргъа хазыр боллукъду. Къызыл къаланы башында Гошаях къала бизни халкъны тарихи болгъаны себепли сакъланыргъа тыйыншлыды. Хурзукда эски тирменле бла эски юйле да бизни халкъны джашауун, юй турмушун, болумун кёргюзедиле. Бу кюнледе республиканы башчысы Темрезланы Рашид джууаплы къуллукълада ишлеген адамланы джыйып, антитеррор, экстремизм, дагъыда аны кибик башха миллетлени арасында рахатлыкъны, мамырлыкъны бузгъан адамланы эркинликлерине зарауатлыкъ джетдирген аманлыкъчыладан сакъланыр ючюн джыйылыу къурап, кенгеш бардырылгъанды. Бюгюнлюкде бютеу къралыбызда кёп тюрлениуле боладыла, аны бла биргелей аманлыкъчыланы саны да ёседи. Бу затладан адамла кеслерин биригип сакъларгъа тыйыншлыдыла. Аллыбызда айлада джангы окъуу джылны байрамы боллукъду, сабийле школлагъа барлыкъдыла. Аны тышында да сайдаула боллукъдула. Бу ишлени барысына да джууаплы къуллукълада ишлегенле уллу эс бёлюрге кереклисин чертди кенгешде республиканы башчысы Темрезланы Рашид. Республикада росгвардияланы эмда спецоперацияда кеслерин борчларын айырмагъа толтургъан аскерчилени байрам кюнлери бла алгъышлай, талай джашха къралгъа иги къуллукъ этгенлери ючюн махтау грамотала бла кърал саугъала бердиле. Бизни республикадан росгвардиячыланы арасындан да спецоперациягъа барып, анда салыннган борчланы айыпсыз толтуруп келгендиле. Мында къуллукъ этген джашланы къыйын болумда артха турмай джигитлик этгенлеге, къанларын, джанларын аямай къралыбызны джаулары бла урушлагъа киргенлеге уллу сый-махтау бередиле. Бюгюн аланы джыйып, тамадалары «За отличие общественного порядка» деген медалла бла аны кибик башха кърал саугъала бердиле. Керек кюнде джашланы къайсы бири да адамланы рахат джашауларын, эркинликлерин сакъларгъа хазыр болгъанларын айтдыла. Всегда наши подразделения отличались стойкостью, боевым характером таким. Не подводили никогда в спецоперациях, которые проводились до этого. И в Чечне проводили операции. И здесь, в республике, очень много проведённых операций, за которые очень много сотрудников награждены государственными наградами. Сегодня их награждают, я думаю, что достойных ребят, которые заслужили это всё, которые отслужили вот и по годам получили степень. Тынчлыкъны, рахатлыкъны бузгъан аманлыкъчыла, уруннган миллетге заран салгъанла да аз тюлдюле. Аны себепли хар къуру да сакълыкъда, рахатлыкъны джакълап турургъа кереклиси хакъды. Сёзчю Ахмат Мыхчы, Артур Бердилен Расул, «Джангылыкъла». Къобан районну Пристань элини орта школуну тамамлы ремонтун этип бошайдыла. Ол къалай баргъаныны юсюнден Чотчаланы Ахмат барып къарап кетгенди. Къралыбызда проект программаларына кёре, джайгъы каникулланы кёзюуюнде школлагъа ремонт этиу тохтаусуз баргъанлай турады. Къобан районунда Пристань элни школу халкъыбыз бери кёчгюнчюлюкден ызына къайтып келгенден сора ишленнгенди. Андан бери кёп джылла оздула. Ол кеси да биринчи школ болмай, сабий садны мекямы болуп тургъанды. Алай а школ бек керек болгъанында мекямны школгъа бергендиле. Бу гитче школчукъну бошагъан къызла бла джашла бюгюн къралыбызны уллу къуллукъларында атларын махтау бла айтдырып ишлеп туруп, энди джаш тёлюге наставникле болгъандыла. Алай болса да, ол кенгире баргъаны себепли школ да тарлыкъ этип тургъанды. Элде сабийле эки смен бла окъугъандыла. Школну директору Ёзденланы Людмила элни джамагъаты да райондан, республиканы министерствосундан да тилекчи болуп, къагъытла джазып, тамамлы ремонт этиуге къагъытла тюшюргендиле. Аны юсюнден айтады Ёзденланы Людмила Тохтарны къызы. Бек эртеден бери турады бизни школубуз. 11 классха дери келелле сабийле, алай а классланы санлары кеси азыракъ болады, джетишмейле. Бир кёзюуде эки сменге окъуп да тургъанбыз, а бюгюнлюкде бир сменге джюрюйле болгъан сабий да. Классларыбыз гитчерек да болсала, азыракъ да болсала, сабийле излеген, родительле излеген керекли затланы, къайдам, орусча айтыргъа, комфорт деген сёзню барын да таба баралмайса. Ма бусагъатда саулай къралда джюрюген программа, региональная программа, проект «Модернизация системы общеобразовательных систем» деб, манга кириб, былтыр анда ётюб, бизни районда бизни школ ётгенди. Ма анда биз ремонтха тюшгенбиз. Ремонтха тюшген бла бирге бизге быйыл родители кёб кере джазыу да джазыб, къагъытла да бериб, кёб къайгъырыб, ызындан тюшюб, былайда бу элге, эртдеден бери тургъан элге школ, джангы школ керекди деб мадарлагъанларында, ма быйыл къагъытланы джарашдырыб ийгенди район Министерство образованиягъа, ол да ары башына Москвагъа ийилиб туралла къагъытларыбыз. Джууабыбыз келмегенди. Сакълайбыз биз джууабны, Аллах айтса, онг болуб ётюб къалабыз джангы школгъа. А быйыл кеси районну главасы джангыды, быйыл ишлеб башлагъанды, Ахмат Абдулкадырович Семёнов. Ол кеси келиб, классланы гитчеликлерин да кёргенинде, мадарлайыкъ, былайдан тёрт класс къошаргъа деб, болушлукъ этерге деб айтханды. Келир ыйыкъдан, Аллах айтса, ма ол былайда ишлеб башларыкъла, ма бу джанында къошарыкъдыла. Тёрт класс. Столовыйыбыз да, сабийле ашагъан джерибиз да былай дыккыракъ эди, джер тарыракъ эди. Аны ма бу джанында кенгирек этерге деб муратыбыз барды. Аны юсюне да «Точка роста», эшитгенсиз, билмейме, мадарыгъыз джокъду, эки кабинет ачылады. Аны ичинде хар не кереклисин, ууакъдан башлаб уллу затларына дери, кёб да аны заты. Аланы барын да алыб, быйыл 1 сентябргъа хазырланныкъбыз. Бюгюнлюкде джангы школланы ишлеген да тынч тюлдю. Къралыбызда бир джанындан къазауат барады. Бир джаны бла да экономикасы тёбен тюшгенди. Алай болса да, сабийлени джарсыуларына къралыбыз уллу эс бёлюб болушлукъ этеди. Аны айтады былайда мастер болуб ишлеб тургъан Къазыйланы Рамазан. Къыйынындан, Аллах айтса, къутулдукъ, стяжка этдик, штукатурить этдик. Энди ма боялырыбыз къалгъанды, потолок, армстронг деб, подвесной потолок салырыбыз къалгъанды. Поллагъа линолеум плитка салырыбыз къалгъанды, ламинат. Шукур Аллахха, къыйындан къутулдукъ. Аллах айтса, учебный джылны алдына сабийлени школгъа запускать этербиз, окъуб башларча джангы школларында. Ненча класс барды? Ма былай энди хазырлайсыз да сиз? 10 класс барды, коридор, 10 класс, химиягъа лабораторный кабинетчик этгенбиз. Джангы пристройкачыкъ этерге деб турабыз. Анда джангы столовый да этерикбиз. Библиотекаларын джарашдырдыкъ. Тарыракъ этди абай, мадаргъа кёре къараб, табыракъ этдик. Рамазан, муну башы уа къачан битерикди, келтиргенмисиз, неме зат? Хо, башына материал заводдан ма тюнен ингирде келди. Энди ма тамадан башлаб, 2 кюн, 3 кюн, Аллах айтса, башын да тындырабыз. Сабийлери иги окъуса, терен билим алсала, атала бла аналадан да бек къууаннган адам болмаз. Ма былайгъа школну директору бла бирге келиб, ишчилеге къарагъанлай, болушханлай тургъанланы арасында Абазалланы Эльмира, Пристань элни почтасыны тамадасы, къууаннганын айтады. Директорубузгъа школну бек сау болсун, аны къайгъысын кёрюб, аны этдире тургъанына. Районну главасы да бек сау болсун, келиб, къарагъан да этиб, къайгъысын кёрюб, бизде ремонт этдире турады да. Классха да къошуллукъду, орта ичин да бек таб ариу эте туралла. Барыбыз да бек къууаныб турабыз, немеле, элде анала, атала. Энди, Аллах айтса, 1 сентябргъа бошаб къоярдыла, сабийле бери келирге деб уже къууаныб турадыла. Энди школну этилир заты кёб болса да, ишчилеге уллу ышанмакълыкъ барды. Ала башын да джабыб, ичине да уллу ремонт этиб, хар несин да джарашдырыб, 1 сентябргъа окъуу джыл башланыргъа школну мекямы хазыр боллукъду деб ышандырадыла. Соцаланы Ахмат, Анастасия Лой, «Джангылыкъла». Республикада табигъатны сакълау бла биргелей эски джуртладан бурун заманладан ишленнген эсгертмелени джакъларгъа кереклисини юсюнден хар къуру да айтханлай турадыла. Бу кюнледе республиканы кърал джаны бла эсгертмелени сакълау управлениясыны джууаблы къуллукъчулары Къызыл Къалада болгъандыла. Къарачай-Черкесияны джерлери тарихлидиле. Бу джерледе бек эртде заманладан бери да адамла джашаб тургъанлары юй тюпле, къабырлада кешенеле, эски къалала билдиредиле. Озгъан кюнледе республиканы ичинде джашагъан алимле, тарихчиле, культурабызны, тарихибизни сакълагъан архивлени къуллукъчулары Къызыл Къалада тургъан Гошаях къалагъа барыб, алайда миллетге чакъырыу алгъандыла. Бурун заманладан къалгъан тарихни билдирген юй тюплени, эски юйлени, къалаланы сакъларгъа кереклисин айтадыла. Бюгюн биз Къошаякъ къаланы сырт джанындан келгенбиз. Баш джанында городище дейдиле, былайда юч барьерлери болгъан. Бу къаланы магъанасы къазауатны заманында джаудан къураргъа, сакъларгъа деп да этилген болур. Къаланы ичине кирип да къарадыкъ. Юч этажлы аллай мекямды. Алай болгъанлыкъгъа, заман кесини джумушун эте, суу кире, бузлата, ол да чача, къаланы къарыусуз этгендиле. Аны джарашдырып, ызына восстановить этип, реставрация этерча мадар бар эсе деп, бизни къызыл къалачы элчилерибиз ол тилек бла бизни федеральный, региональный службаларыбызгъа да обращаться этедиле. Былайыны хапары бек уллуду, теренден келеди. Эки-юч ёмюрню до нашей эры деп айталла да, бу санаугъа дери заманладан былай тюбюнде, городищалада, тюбюнде джашагъан джерледе адамла ол заманлагъа относить этелле. Къабырланы ачып къарагъанла да, аны описаниялары бла не тапханларына кёре, темир, бронза, джангы ачыла, джангы хапарлы бола тебреген сагъатлагъа относить этелле. Сауут-саба, къазауатха, къайдам, башха джумушлагъа темирни джангы булгары деп ол заманда джашагъан миллетлени джангы джюрюй тебреген сауутларын, сабаларын тапхандыла. Ол себепли былайыны магъанасы теренди. Историклеге да, археологлагъа да, бизни ызыбыздан келген джашарыкълагъа, миллетлеге да, кесибизни ызыбыздан келген адамларыбызгъа да джарарыкъды деп кёлюбюзге келип, ол тилегибиз аны ючюн алай къатыды. Къарачай-Черкесияны «Культурное наследие» деген управлениясыны тамадасыны заместители Башлаланы Руслан да бу ишни чакъырыуну юсюнден да, джакълауну юсюнден да айтды. Кърал джанындан биз немени охранасын бардырабыз. Мынга этген бизни этерибиз, мынга, муну къатында келип джукъ адам джукъ ишлемезча, джукъ оймазча, къайдам, этген адамны немеле бла законнга тартып, аны бла неме этерге, бизни ишибиз олду. А муну, къаланы орнуна сюрерге, оюлгъан джерлерин ишлерге кюрекни алып келип ишлегенча тюлдю, аны этерге неме керекди. Эте билген организация, кесини анга кёре айтыуларына лицензиясы болгъан, ол лицензияны неме береди, Министерство культуры Российской Федерации, айтыргъа, изыскательские работы деп болады. Аллай ишлени этерге керекдиле. Аланы этер ючюннге да анга кёре организация, лицензиясы болгъан биягъылай келип, богъанын джарашдырып, къарап, ёнчелеп, не керегин барын да къагъытха басмалап, анга кёре уже не керек болады. Мынга консервациямы этилликди, реставрациямы этилликди, анга кёре алай этиледи бары да. Ол бары да, аны айтханым, немеди, закон бла бегилип турады. Башха тюрлю мынга джукъ этерге мадар джокъ. Бизни ичибизде профессор бар, управленияны ишчилери бар. Былайгъа, къалагъа келгенбиз. Бу къала белгили Гошаякъ къала деген буду. Къызыл къаланы къатында, былайдан ары къарасанг, Къызыл къалады. Аланланы ызлары барды былайда. Былайда да барды бу къаланы ишлегенде, тюбюнде шахарлары барды былай, шахар, городище дейле. Алайда да барды. Аланы барын да илму къуллукъчула ачыкълагъанла, къазгъанла, къарагъанла, кёп китап джазылгъанды. Мындан ары да бу кёп джылланы турууча этерге керекди. Бюгюн былайгъа келгенибиз бла айтыргъа излегеним, былайда бу бизни районну чегиндеди, немеде, Джёгетей районну. Джёгетей районну тамадасы Лайпанланы Мурат, Алибийни джашы. Ол да былай эс бёлюп къараса, аны кибик джашла бардыла, муну мындан ары кёп созмагъанлай былай джарашдырырча. Ышанабыз, биз алагъа да ышанабыз, къалгъан джашлагъа да ышанабыз. Хар адам барыбыз да къарыуубуздан келгенча этсек, иш тынарыкъды. Къызыл къалагъа алгъын джыллада Гошая къала дегендиле. Бу къаланы тёгерегинде элле тургъандыла. Бурун заманлада бизни ата-бабаларыбыз малчылыкъ бла, джерчилик бла да кюрешгендиле. Маллары тау джайлыкълада кютюлгендиле. Ала бла да сатыу-алыу этгендиле. Кесигиз билгенча, бу джерледе кёп къазауатла болгъандыла. Юйлени, къалаланы чачхандыла, кюйдюргендиле. Бизни заманыбызгъа аланы къуру ташлары джетгенди. Аланы да мындан ары чачдырмай сакъларгъа кереклисин айтадыла алимле. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай миллетни тарихи теренди, байды. Эрте заманлада ата-бабаларыбыз не бла кюрешгендиле, къаллай юйледе джашау этгендиле? Ма ол затны тинтген джаш тёлюню ичинде адамларыбыз бардыла. Аны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Тамыры болмагъан терек этмейди. Терен тамыры болгъан къарачай миллетни тарихи бай болгъанына ишек да джокъду. Анга шагъатлыкъ этген затла кёпдюле. Кёчгюнчюлюкге дери миллетибиз ариу джерледе ишлей, адет тута билгени бла кесин айтдыра келеди. Къайтып келгенден сора да ишни сюйген миллетибиз кесин махтау бла айтдырып, туугъан джеринде ишлейди. Эртте заманлада Къарачайны адамлары къалай джашагъандыла, не бла кюрешгендиле, ма ол бай тарихни тинтген джаш адамла миллетибизни ичинде бардыла. Аланы бириди Ижаланы Юсуф. Бизни республиканы сейирлик джерлерин келген къонакълагъа танытхан экскурсоводду ол. Кесине талай адамны къошуп, унутулуп, чачылып баргъан затланы джангыртыу иннет бла джууаплы, керекли джумушну башлагъанды. Нени да сыйлы Аллах буюрады. Аллах алай буюргъан болур эди деп турама, мен анга базама. Бир-эки джыл мындан алгъа Москвадан, Москва шахардан тарихчи келеди. Ломоносов атлы университет болурму эди деп турама, аджашмай эсем. Сора келеди да, Мамия къалагъа къарагъыз дейме, Чууана клисаны кёрюгюз дейме, дейди да. Да кел, кёргюзтейим дейме, келтиреме, кёргюзтеме. Сора Мамия къалагъа къарайды. Минерге да излейди, миналмайды. Сора билеме сорлугъун. Мен билгенча сорады. Былайда буруннгудан къалгъан деменгили юйле барла деп эшитгенме, суратлада кёрген этгенме, бир кёргюзт, дейди да. Кёргюзтейим дейме, келтиреме, кёргюзтеме. Алай а ичимден сагъыш этип келеме, не джууап берликме, билеме не сорлугъун. Келтиреме да, къарайды, сейирсинеди, хай, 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 хай. Быллай багъаналадан, быллай деменгили зат саулай Эресейде мен кёрмегенме, кёп джерледе айланнганма. Джокъду быллай багъана, деменгили затла, бери бир къара, къалалача деп сейирсинип, муну эте билгенлери деп кючлю сейирсиннген эди. Сора сорду, кимле ишлегенле муну, деди да. Да биз ишлегенбиз, къарачайлыла, ата-бабаларыбыз, дедим. Сора, а не, кимле джашайла бусагъатда былайда, деди, къарачайлыла, дедим. А джокъмуду сизде бир организация, деди. Да къайдан барып болур, дейме. Ну, этмейле, кёресиз, дедим. Да муну этерге керекди, мадарын кёрюрге керекди. Былагъа къонакъла келип, тыш къралладан болсун, Эресейни тюрлю-тюрлю джерлеринден болсун, муну кёрюнюп, сейирсинирча этерге керекди муну. Къалай тутуп турасыз быланы, быллай затны? Нек кюрешмейсиз, былай джыйылып, гитче миллетчик да тюлсюз, деди да. Сора кюн былай эсиме келди, былай кесимча сагъыш этген адамлагъа тюбесем, бир неме этсем дедим да, видеогъа алдым. Видео алдым, бир айдан эсиме тюшдю ол видеогъа алгъаным. Сора кесимча бир-бирине келишдирип видеороликле этдим, джайдым. Бирин орус тилде этдим, ючюсюн ана тилибизде этдим. Былай эсиме келгенни алай сагъыш этдим. Бай адамларыбыз бар, онглу адамларыбыз бар. Ол бизнес бла кюрешген адамны заманы болмайды. Быллай затлагъа келип къараргъа, эсине тюшерге, бир эслерине бир салалсам, бир тюшюндюрсем, бир кёрселе, бир этерге излеселе уа дедим да. Алай а киши да джазмады. Къуру ма миллетибизден джыллары келген адамла, ол Азияны кёргенле, былайда гитче заманлары ётген, аллай адамла джаздыла, джыламсырап. Сора ахырында бир къауумда бир аммачыкъ, аннячыкъ джазды да: «Эр кишилерибиз къурупму къалгъан миллетде, тиширыула барып этейик, болмай эсе», — деди да, ол керти терен ётдю. Артдан насыпха Аллах буюрду да, джашла бла таныша, менича сагъыш этген. Келип, этип башладыкъ хар затны. Миллет да, шукур Аллахха, аз-аз болуша, ачхачыкъ бла. Къайдам, Мамматха да келип, къайдам, ма бир юйню этдик да, ичин ариуладыкъ, арбазын ариуладыкъ, ма алайда эм уллу юйню, Алийланы юйю, бусагъатда Боташланыкъыды. Сау болсун, Таусолтан Ёзденланы, ма ректор, юч кере студентлени ийип, болушуп, Андан сора Черкесск шахарда Боташланы Азнаур техниканы ийип, бир капек да тёлетдирмей, ариуладыкъ, тазаладыкъ, шукур Аллахха, буруу салдыкъ мал кирмезча. Ма алай этгенбиз. Бу керекли иш бла кюрешген жашланы ишлерини баш магъанасы — ата-бабаларыбыз бизге дери жетдирген тарихни, ашхы адетлени жаш тёлюге жетдирирге эмда билдириргеди. Кесимча ютубда олтура къарай келдим да роликлеге. Сора ма Юсуф къарнашыбызны ролигин кёрюп къояма. Ролигин кёреме да, ма алайда уллу юйню неме эте тура эди. Кёреме да, сагъыш этеме: эй, бу жаш аман керти тюз айтады. Тарихибиз, немебиз кетип барады. Миллетча да тас болуп барабыз. Ана тилибиз кетип, хар небиз да кетип. Сора сагъыш этеме да, бир башлайыкъ, бир кёрейик, быллай бир неме бла. Муну бла связь да тутуп, муну бла бирге ишлеп бир кёрейим деп, бир-биринден излеп, тенгден, къарнашдан излеп, бир-бирибизни тапдыкъ. Ма алай табып, сора созвониться этип, тюбеп, ма биринчи кере муну бла Хурзукга келип, ма ол юйле ючюн деп къарап, ол юйлеге алай этип башлагъанбыз аны. Атам былай дейди да, неме деп, ма бу сени ата-бабаларынгдан къалгъан затды. Оюла турады, тас бола турады, деди да, мен да неме этип, сагъыш этмейлей, сразу бери келдим. Бош кюнюнде атамы. И мен да волонтёрча келип, болушургъа изледим былайда жашлагъа неме этерге. Бу потом меннге къаллыкъды да, артдан сора хар ким неме этсе, зат. Андан сора мени потомствома аланы немелеринден зат къалгъан этерикди. Аны ючюн неме этерге, башха хоншуларыбыз да кеслерин алмаз ючюн, была иги сохранить этерге керекдиле. Сыпатлары зат неме этмезча. Былайда бир затны айтыргъа тыйыншлыды. Кёчгюнчюлюкге дери Къарачайда 17 тирмен болгъанды. Бюгюнлюкде аладан сакъланнган тирмен жангыз миллетибизни буруннгу эллерини бири Хурзукдагъыды. Тюп болмайын къалгъан тирменни жангыдан жарашдырып, жаш тёлюге ётген заманны унутдурмай, ата-бабабыз ким болгъанын танытдырлыкъды. Аллах айтса, Аллах буюруп, ма бу тирменни жарашдырсакъ, чакъыргъан этерикме. Аны да башха алимле да келирча Москвадан, кёргюзтюрча, сейир болурча ала да. Аллах айтса, этерикбиз алай. Билемисиз, Аллах уллу кёллюлюкден сакъласын. Алай а ма быланы ишлеген заманда, аллай юйле барла былайда, 300 жыл болгъан, 400, 500 жыл болгъан да бар дейле, кёп да къалмагъанла, оюла туралла. Айланып санадыкъ да, былай энтда деменгили сюелип тургъанлай жети юй къалгъан. Сора ма быланы ишлеген заман бир-бир миллетле юй ишлей билмеген. Чалмандан, ма киригиз да къарагъыз, интернетде, китаплада барды ол. Бизни ата-бабаларыбыз этген этгенди. Бусагъатда биз излейбиз буланы жарашдырып, жаш адамчыкълагъа, ма школладан, затдан келтирип экскурсиялагъа. Кёрюрге керекли, билирге керекли. Ата-бабалары къаллай деменгили адамла болгъанла, ишлемли адам болгъанла, билимлери кючлю болгъан. Аны кёргюзтюрге, ангылатыргъа керекбиз. Ол сагъатда ол жаш адамчыкъла да, бусагъатда эслейсиз, ана тилибиз тас болуп барады, къуруп барады, адетибиз къарыусуздан къарыусузгъа барады. Тарихни билмейле кёбюсю сабийлени, школлада окъутмагъанны орнунда. Ала бир кёрюп, ана тилни да, адетни да, нени да багъалатып башларча, мени миллетим этген муну деп, алан миллетим. Ма анга бек кёзюбюз къарай. Биз аны ючюн кюрешебиз. Бу этилген ишни магъанасы бек уллуду. Ёсюп келген жаш тёлюге бизни къартларыбыз бурун заманлада топуракъ баш юйледе жашагъандыла, кеслери къоллары бла этген тирменледе ёсдюрген битимлерин ун этгендиле, аны бла къалай хайырланнгандыла. Ол бюгюн Къарачайны алгъын заманларында жашауун кёргюзтеди. Бизни уа тарихни билдирген затланы сакълау баш борчубузду. Халкечлени Зумрат, Халкечлени Ахмат, Малхожев Олег. Жангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Тамбла республиканы жеринде кюн ачыкъды. 27-30 градусха дери иссилик барды. Алай а ингири салкъын боллукъду, 18-19 градусха дери тюшерикди. Тау районлада кюн булутлуду, кюндюз 24-27 градус жылылыкъ барды. Ингири ала жангур жауарыкъды. Кечеси салкъынды, 14-16 градус боллукъду. Черкесск шахарда кюн ачыкъды, 30-32 градус иссилик боллукъду. Кечеси уа 16-18 градус болуп салкъыннга айланныкъды. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.